Khatna, mawhna a kici pawngpawng pen nampi li pha. Nam li hi lo, nampi li i sem. Tua pen a ci khatna i tem photphot kei leh mawhna maina i gen gen hanga nang khuatang phawk lei la lungdam lo ding la heh ngei lo ding. Mawhna nampi li ci thei lo. Khatna pen a khial vantung mite mawhna hi, mihing tawh kisai lo hi pah ziau. Hi pen maw, ei vantung mite hi lo. Vantung mite bang mawhna nei hiam cih leh amah Lai Siangtho sungah Isaiah a lian 14, a neu 12 ah, nang khuavak ta zingsol uh cihna, a dangte ah, Lucifer cih ei kama zingsol hi na, vantung mi lian pen Lucifer dawi hi nai lo. Pasian tutphah a tut nop a, Pasian munah a ut cianga kiletsakna, Pasian bia nuam nawn lo i ci ziau lo hia, amah kibia ding ut teh, tua tak pen amah pen dawi hong suak in, tua pen tom gen leng a khial vantung mite i mawhna hi. Mawhna nampi li lakah khat hi. Mihing tawh a kisai lo mawhna. Mihing tawh a kisai ngiat mawhna khat om in, tua pen Eden huan mawhna hi. Hih pen kua teng mawh zen hiam cih leh mi khempeuh. Rom a lian 3 a neu 23. Mi khempeuh mawh ciat a. Hih mi khempeuh mawh i cih cianga a bawl teng bek mawh, a bawl lo teng mawh lo hi lo. A bawl lote zong mawh. Mawhna ci le. Mawhna. A tam bawl. A tam bawl. A tawm bawl. A tawm bawl. A bawl lo. A bawl lo. A bawl zo lo. A bawl zo lo. Ki-om a. Ki-om a. Kinei hi. Kinei hi. A tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo zong om, a bawl zo lo zong om. Ai na, bangci nei. Tua pen tampi takte lakah Lai Siangtho ah mi khempeuh mawh ciat a cihna bek hi lo. A mawh laitaka kimman numeinu tungah ken Topa in hong telsak mahmah hi. Mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci lo hi. Ka nei kei hi a cite in deng un ci se hi. Topa sungah awk lian huai. Ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci le amau thukham sawm a zo sitset, thukham sawm ten comment bek hi lo na, 113 Sabbath tungah a kiat bek teng lunglo nih si kau bek ka lo lei ni ki lung le sa lo tin ci a tam lua. Tua teng khempeuh zong lai buanna a na om uh. A hoih sinsen, nang zu nang za nang khai dite pa vetvet lo, an nangawn a tam i cihte full mahmah ka lai. Tuate i amah tai tua numeinu pen, hih numeinu man nuam hi loin Jesu man nuam hi. Ko thukham ah deng nupi hi ci ta deng vo ci le pen thukham sawm a mi that kei lo ngai. Deng dah vo ci le la numei sak sa sa mawh la bawl kei lo leu le ciang a, a dawn peuhpeuh tawh a awk ding a man. Deng vo ci le mi that kei, mi that a hong sawl. Deng dah vo ci le la numei pasal mawhna bawl kei nan pen thukham zui lo ta. A dawn peuh zong siam mahmah uh hi. Sitipil mahmah uh hi. A yang Topa Jesu deng vo la ci lo, deng kei vo la ci lo in amau le amau kikhen sa hi. Mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci ciang a, hihte zong thupi ka sa. A suang uh khe pah lian a, ki-en pah lian a. I bawl loh hang kinei ei ci thei lai. Amau ken hih Farisaite pen a ban lo hi ve, ei bang i mawhsak lo hang. Amau a kite nai tia deng nawn lo. En ei a telin mi deng veve. Ei mawhna telin ei a, ei mawhte mah mi mawh in mawhsak ve. Ei kikhawm lo, tuan lo a kikhawm lote mah mawhsak ve. Ai na le. Ei gilo, mi gilo mah mawhsak veve. Amau le bang ci. Amau a muan cia suang khe dia. Tua ciang Topa Jesu kammal pan hong kilak maw. Mawhna ka bawl ngei kei hi ci lo. Ka nei kei hi a cite in deng un ci ciang a, mawhna pen a bawl lo, a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo ki-om a, a la kinei hi cih tua hong kilang ai ve. Tua pen tentan i kah hi lo, tua mawhna, mawhna nei pen. Ai na le, ka gen mah bang a, i sin ciang a, i siam pen computer khong, Mangpau khong bang khong, sin lo a lem lo ai le. Sin ci, sin lo sa i siam pen, hazatna, huaihamna, kiphatsakna, ngitlohna cihte pen kuamah tentan a kah hi lo. I vek a hih sungah a om ai le. Tun zong a om hi lo hi lo. Biakinn sungah tu bek hi lamah nai lo hi le. Ai na le. Tua hi ciang a, hih sungah a ci nei maw nei lo, tua ka gen dau lo pen. A tam nei om, a tawm nei om, vomte. Cipte bei ding, hankhuk sung na tun na siah nei lo. I tel na. Na pen ha, tua na ci na sak a bei hi lo. I pumpi pen i lim in a zui den ai. I lim kitaisan thei lo. Tua na ci na sang pen nisim a hong zui den. Mi that kei mah pen a muh dah le that kei tua hong zui den. Hazatna ci khawng pen hong zui den. A hang a phat lo hun hong ai le. Thu khawng ngen ding, worship khawng pai ding, Pahtawina khong pai ding, Kha Siangtho khong hong kip mai. I le nop lua e. Bei hi lo, pha lo. A bei hi lo, a pha lo. Inn tung le kah ki. Tua ciang tua khong ka telte, kuamah leitung a kihoihsakna khat zong. I tel na le. Tua hi ciangin, tua pen, mi khempeuh mawh a cihna sungah, ganhing le Topa Jesu sim lo mi kici, ken ci sia huam pah le lai. Ganhing le Topa Jesu sim lo mi kici. Ai na le, tua ka cih sep sep ka deihna bang, i pasate zong pa, kei zong pa, mi khempeuh, mit a nia bil neih nak le. Ai na le, Mary zong pa, Pope zong pa, ei siate zong pa, doctorte, i vek a, ganhing na hi kei nak le mi hi ziau ve hang hi. Ai na le, kuate maw, mi khempeuh maw, tua pen a sang zo ding haksa bia lai. A bawl teng bek maw nei kisa khan, i bawl kei nak le ei lai phuatna ong kisa hi. Tua hang a, mi khempeuh mawh ciat a honkhia Pasian tawh kikhen hi, cina tua pen, mi khempeuh mawhna hi na, i vekpi a hong om in, i kithawi hi lo hi na, i pianpih. Thu i ngetnget le Zomi a suak hi lo, Zomi a kibawl hi le din, kei ut nawn kei ni ci thei nawn lo ai le. I luah ngiat ai le, i ci ai le, ai na le. Tuate hi pen, kisik kikna te zong ngai thei lo. Ka hang hong gum zo lo, na ka mana zong kinga lo hi. Pi en en hon sina ne mawhna pen maw, na kisik kikna tawh kinga ngiat lo. A sem khat om, tua thu na thei ding thupi. Amen. Ei ne hi le bel, ka singah ne mawhna maisak hi i ci pah le. Tua Adam a kua le koi te a kong dai koi thei lai, le mawhna koi lai na thei lo. Tua singah, kine hang a i le ka mawh ci di di mawh kai ci hang a. Ei ne ka hi lo. Ai na le. Tua ci ma hi pen kisik kikna tawh ngai thei lo. Tua pen den lama a hong ciang pian sian pian kik ngei. Hih nisim a i buaipih denden, nisim a a gah den, i lung a mang den kei pen Pasian lungtang a dahsak maw? Tua pen Lai Siangtho sungah Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 ah kician tak a gen. Ina, mihingte gilo gamtat khialhna hangin cu le. Mihingte gilo gamtat khialhna hangin. Pasian lungtang dahsak hi. Pasian lungtang dahsak hi. Tua lai a pen Piancil a lian 1 a lei le van bawl kibawl maw? Piancil a lian 2 ah mihing kibawl maw? Tuate Piancil a lian 4 a tunte Kain le Abel hong hi lo, biakpiakna hong pai ta. Piancil a lian 5 khawngah leitungah kimi kisia lo ta. Mi tam lo ta. Piancil a lian 6 takte mi khempeuh a gilo uh, leitung gitlohna khang lo ta cianga mihing a bawl Pasian khial kisa hi ci sinai. Ei mawl kha kisi ngiat hi tua ai. Mawl siak sa kha lai zang. Lai Siangtho Pasian a kisi kina mi bia te. Saul kumpi in ka koi ka kisi ki ci kim lo mawl kha. Tuate mihing ka bawl khial kisa hi. Tua thu hangin ama lungtang dahsak hi. Tun gupna thugen dan tua lai-ah i tel pah lian ding maw? Pasian lungtang cu le Pasian lungtang dahsak. Dahsak. Hih pen Pasian lungtang a dahsak pen mihingte gitloh gamtang i nu sung pan i suahkhiat khit ciangah ei tung panah hong gahkhia to teng leitung a gitlohna hong khang a ci pen maw? Tua pen Kawl lai-ah dose ai cihna hih lai-ah pianpih mawhna pen a pit ci ai. Maw, hei, tua ciangah, hih tengah lungsim gamtat kampau i cih pen, lungsim gamtat kampau. Hih teng pen mi khat sung pana nisima a selkhia den ahi. Nisim. Gupna thu hoihtak na kan le cin. Hih teng nisima a selkhia den. Hi mai. Gamtat le kampau bel a kidawm zo mi tampi na om. Kisiansuah zo lem maw, a kikem zo, a hanciam zo lem. Kuan man a kep zawh loh pen lungsim ahi. Lungtang hi lo, lungsim. Tua pen hih lungsim gamtat kampau khialhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi ci. Tun Kawlte khial mah lo. Gupna, mawhna thu ka gen a ci. Na gamtat va ci na ci. Lau lai lo. Ngau. Gamtat zo le lo, ei a cian zo le lo, ei zong, zawh zong hon khat nei lo. Kampau, kidawm zo le lo ai. Mitmuh tawh khialhna ci khawng amau, thung hi te bang pen. Lam a pai uh ciangah, ya, maizakpi khat tawi lian a siau. Kei la lu tawh luan ciang ni sa lian a ka sa le. Thusim na tak zong lian se le cin, a thusim pen. Mit tawh muhna, khialh lohna a dan uh. Bua khawng na khawng pen ngawl le i lungsim hi, ning cia cia hi ci pai. Ei bel khawng na koi koi. I lak bang kha. Tua hi ciang a, amau pen a mitmuhna pan a khialh lohna ding a kigen hi. Ai a, gamtat le kampau lau nai lo. A lau pen amau zong thei lele. Hih lungsim pan amau zong kite lo, mihing thu na te lo ai ciang a, lo pan lau ai. Tua hang a thuak ai ciang a, kan le kan, no kan, ua si kan, a ci ci pen. A ua pian ten bawlung kan na, kan tong pa, a ci. Ina, lungsim, gamtat, kampau. Mate, tua pen, hihte sungah Pasian lungtang a dahsak hi. Tun, sahna ah mawhna ei tung bang le mawh hong cipa tungah bang tua thu nih ki-om den maw? Kei hilhcianna mawhna pen a bawl mihingte, mawh hong ci Pasian. Ahih teh mawhna koi ah bang ei pen mawh neite, mawh hong ci kua? Pasian. Na mawhna a case pen nang tung om lo, Pasian lungtang om hi. Mihing in ci uh leh. Mihing in. Mawhna bawl thei. Mawhna bawl thei. Mawhna ken thei lo. Mawhna ken thei. Tua thusiam a thukpi khat om hi. Tua ciangah mawhna en ken thei leh bangci ding, na deih loh teh pai thei. Nang le nang na mawhna pai thei. Ai, hih mawhna ci khawng ken ken thei ka ding. Kikhawm lo. Biakinn kong a na ka kong ciat deuh a nawh ni nei. Hih la ka nuam kei tu no mu. Tua ciang mawhna pen, hih la ki mawhna hi leh, en ken, a case a muh pen, en ken thei leh pen, i deih loh teh pai ciat, ei kisiansuah ziauziau thei. Tua ciangah mawhna pen nang ken thei lo na ciangah, nang le nang mawhna kimaisak thei lo. Mawhna ken pan hong maisak teh, i tel thei na ding in khat hong gen hi. Ei lam dan in a na pa ko la, a na pang tem lo teh. I vengte ak khat guksak leng, a ak ei tung hong bang ai. Inntek pa nuam dek lo ai. He ai. A guk muh pen koi ah bang hiam cih leh nang tung bang lo in a neipa lungtang ah bang. I tel na. He. A ak pen nang tung hong bang. He ai ciangah inntek pa lungtang. Tua ciang a guk mawhna pen a mai ding pen a ban a tung pan a mai ding thupi lo na. A neite a heh nawn loh teh na a mai hi pan ai. Tua thusim ai ni. I tel na le. Na tanu na tapa a thuman loh teh na tanu na tapa tungah heh leh ci maw. Na tanu na tapa mawhna pen ama tung bang lo. Heh nai ciangah na lungtang ah om ai. Ama mawhna a mai ding teh koi ci ding. Ama tung pan a mai kul lo. Nang na heh nawn loh teh a mai. Tun thupha. Ei bang nu le pa tungah thupha lawh ci khawng ki-uk hi na. Action lam ki-uk e. A mai a khuk in a lu sa thau in a khut na tek ci khawng zong ki hi thei. Ai a, te yo song dong ki ngai. Khuk din ci aw. Te sing sing khawng zong thupha ki pen hi. Khuk din tektek kul lo. Lu a zong khut na tektek zong a kul hi lo. Ong lungdam sak mahmah len le amau te thupha hi ta. A thu hi maw. Ai, sian zong da i sa zong le zong hoi le le khut ki ngai na. Ai a, blanket khawng lei saksak in, i deih peuhpeuh sa khawng pia pia in, ong heh saksak leh. Oi, a na bel kicing bilbel. Tua ciangah thupha, thupha guah ko ko mai. I nu le pa la lungkimsak lo, tuan khol lo, i kang a sia pian a kithei pian pian le i ciangah. Thunen khoi khawng sang in, gal khawng khawng in an vang in thupha lo hi. Phiat la nai. Guah ko pi na. A taktak pen tua action teng sangah lungdam sak mahmah ding, a lung a hek siak ding, lungtang pan lo khia zaw ding. Amen. Ka gen nopna pen na ta na tanu na tapa tungah na lungkim nopna pen koi ah bang hiam cih leh nangma lungtang ah bang hi. A mawhna a mai dingte zong, mi tung i hehte zong pen i hehnate tungah i hehte, i hehnate gim lo ai, ei a hehte kigim mawk ai. I maisakte amau a tawldam lo, ei a maisakte i tawldam ai. Tua ciang a mai tak ciang a zong a kikhelna pen mihing kikhel lo in Pasian a lungtang a laih zawk mah gen ding ai. Diktatna maw. Tua hi na, tua pen kamsang Jeremiah in na na gen gige in a, Jeremiah a lian 4 a neu 19. Ka lungtang ci uh le. Ka lungtang. Na ka sa hi. Kamsangpa lungtang na hi uh, Pasian lungtang na kamsangpa in hong pulak maw. A songbook a loudspeaker pen kamsangpa, a lungtang na pa pen Pasian hi. Tun i gen nopna khum ni. Mawh mihingte ci uh le. Mawh nei hi a. Mawh hong ci Pasian hi. Ei bek a mawhna neite, mawhna bawlte. Hi na le, ai a, mawh hong ci pen Pasian. Tua manin mawh neite tung pan mawhna mai ding sa, mawh hong cipa lungtang pan a mai ding hong thupi zaw ta ai le. Amen. Tua pen gupkhiatna i a thusim. Pasian lungtang dahsak hi cih tua. Tuate mawhna nampi thumna khit teh lina pen a lian mahmah ci le. A lian mahmah. Gupkhiatna thu. Gupkhiatna thu. Awlmawh lo. Awlmawh lo. Don lo. Don lo. Awlmawh lo, muh le um lo, muh khen se cih ciah kha le. Johan lian 3:18 pen Tapa a um lo mi mawhsakna thukhenna thuak zo hi. Hi bel a Jesu a um vetvet lo lawki mi lim vete ahi. A awlmawh lo cih hi Hebru lian 2 pen lawkite laikhak hi lo in ah, a Khristian sungah bel om bilbel. A yang a gupkhiatna thu gen ding hi leh awlmawh lo. Tua hi in ah, tuate i mawhna thaman pen sihna hell hi cih hih teng ko ka na kipatna uh hi in ah, hell khuk sung hong tun mawhna pen a tongpakin na tel ding a, hih Eden huan mawhna thaman in ah, Roma lian 6:23 hi ven maw, mawhna thaman in sihna hell. Gupkhiatna thu awlmawh lohna thaman in sihna hell. Hell khuk sung hong tun mawhna limlim hi te gel na tel ding maw. Hih lai-ah lungsim gamtat kampau pen za ah za Pasian mai-ah laimutna om ta lecin Jesu a kihel kei le vangam tung tuan lo. Kitel na. Na lungsim tawh, na gamtat tawh, na kampau tawh bel hoih lo ci le me tel pak a me. Aya, za ah za hi teng hoih mahmah phial ta leh teh Jesu a kihel kei leh vantung gam a kiphumna kila na ngah lo. Tua hi a, Isaiah a lian 64 i a gen a neu 6 i gen nopna hi ve. Na hoihna khempeuh beel puansia a kibang a ci pen Jesu kihel lo gamtatna pha beel puansia. Mi mai-ah beel puansia lo, Pasian mai bek ahi. Gamtatna pha peuhmah mi mai-ah beel puansia lo, leitungah beel gamtatna pha a kidei ahi. Ahi na le, lawkite zong dei, i lawm biakna dangte zong dei, Kawlte zong dei, i tawntawng zong dei, na lian khempeuh in dei. Gamtatna pha peuhmah mihing mai-ah beel puansia lo, i tel na. Tua gamtatna pha khempeuh beel puansia cih pen mi mai hi lo, Pasian mai-ah. Bang hang Pasian mai-ah gamtat pha beel puansia? Jesu i gamtatna pha bek hong man thusim. Nang gamtat pha khia thusim lo. Tua hi ciangah siat cih takin lungsim gamtat kampau siat a lecin lo, hih in hell ciam lo ahi. Hih lai-ah pen thupha le hamsiatna ahi ve. Hih lungsim gamtat kampau ahi na le. Hih teng pen Galati a lian 6 a neu 7, na vawh bangin ci le, na vawh bangin na at ding hi. Na at ding hi. Leitungah at pah ding. Tua ciangah Jesu a um lo a hau tam mahmah lel, Jesu a um lo a cidam tam mahmah lel leitungah ahi na le. Tua ciangah na nu na pa zahtak le ci leitungah nuamsa khansau ding ci ve maw. Vantung gam tung ding ci lo le, na lian 6 ahi ve. Tuate Paunak lian 20, neu 20, na nu na pa na samsiat le khuamial sungah meivak kisumik bang ding. Hell tung ding zong ci tuan lo ahi ve. Leitungah mang bang ding, thau pai lo ding. Hih pen hamsiatna le thupha. Hell khuk sung hong tun mawhna taktak pen Eden huan mawhna thaman in sihna hell hi. Gupkhiatna thu awlmawh lohna thaman in sihna hell hi cih a thi khan bulpi ko hih pan na na pan ung ei. Tuni hong pan hong pai thakte a dingah kong khualna uh a tua teng hun a nei tuam hi ei. Nong panpih theihna pen hong tua ding ci. Om dei la zen ang kai na tawng sawn sawn maw. Tuna bang gen ding hiam cih leh mawhmaizia. Mate, hih na ciamteh phot vo, gen phisian nai lo ding hi ngei. Hih zong ten ciang sian nihna maw. Tua kong phisian ding pen hih Pasian lungtang a dahsak mawhmaizia. Tua thupi mahmah ahi ve. Mihing khawng a hoih khawng i kisak khak pah phahna pen tua hang ahi maw. Tua hi na, hiah Hebru a lian 9 a neu 12. Hebru a lian 12 a neu 24. Mate a lian 26 a neu 26 pan 27 hi teng tawh mawhmaizia gen ding hi teng a bel Piancil a lian 4 a neu 10 maw? Hi teng tawh. Hih Hebru lian 9 i sim khawm ding maw? Hong sim le, siangtho pen munah. Siangtho pen munah. Jesu a va lut ciangin. Jesu a va lut ciangin. Mawhmaisak biakpiakna dingin. Mawhmaisak biakpiakna dingin. Tuusi kelsi ganhing si. Tuusi kelsi ganhing si. Va keng loin. Va keng loin. Ama sisan va keng a. Ama sisan va keng a. Eite a dingin. Eite a dingin. Tawntung hotkhiatna. Tawntung hotkhiatna. Hong ngahsak hi. Hong ngahsak hi. Halleluiah. Amen. Tua lai-ah hilhcian kul mawk ai ve maw? tu si khawng ci, ganhing si khawng ci, ama si khawng ci leuleu, siangtho pen mun khawng ci, tuate tawntung a khiatna ngahsak hi. Cia ciangah hih sisan, tua le sisan nasep tua le. Sisan nasep. Mawhmaizia. Mawhmaizia. Thulu a kibang maw. Gupna kitan thei, kitan thei lo, singbang hi leh a bul pan kisel lo in, a dawn i tun tek kisel hi le maw. A dawn i tun ciangah i kisel kei pen hang, a bul pan a cing a sang dan tel lo na hih ciangah a dawn a kisel kul ta hi. Tua ciangah hih sisan nasepna, dena kong gen mawhna a banna le mawhna maizia sisan nasep tel le teh gupna kitan thei lo, kitan thei lo pen kisel kul lo, bang hang, tel mahmah ta na hih ciangah kisel kul lo. Numei le pasal i hih pen kibuai lo khol lo. Ni pasal hong ci lo, numei hong ci lo, numei hong ci lo, lem lo. Numei le pasal i hih pen kuan tel pen hiam ci le, mi hong telsa ei kitel lo. Leitung bup in Thang Khan Thawn numei hi hong ci a, kikapil lo zaw, hi le kilo. Pasal pen hong kitel mahmah. Tua ciangah gupna kitan thei, kitan thei lo ci a lungdam lai te pen a ngah nai lote. Ai na le, gupna ngah nai lote a lungdam ai. A ngahte lungdam nawn lo. Amen. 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 Hei, tua ciangah tua kiselna a om loh nadingah singbang hi leh a bul pan i tel hong ko. Tun tua i tel nadingah mawhmaizia gen pah ding khai ve. A sasa ta ni drip king a ci maw. Paisa tawh siang gamlak bang na tawh mai ci. Drip king a ci. Khat vei gen ni ni le. Bangsak pana Muallum pai ni na nai ko le. Khuavak ni le la. Ai, khuavak ni le hi lo. Nai ni, nai thum khawng khat a Bangsak a Thangsian te inn pan a ding hi a. Pai phei, suang phei bang ka tun uh ciang a. Nupi thungente tawh bang biakinn khawng a kituak in amah bang eksai kei, lau kei, khuavak kimel, kitel pha lo, mel mu lo tong san dan. Tua pan a hei lei a pai phei dingin tuate khuavak Suangzang khawng a kah to dingin kapte bang a tangtui ah, laitui ah, len a leng phei ding a pai ding si. Ka lawmte khat un na mawk i tun pai zawh khak leh hei lei tawh leng kot luai na. Hih teng a pai to leng cin siau zaw khat na zui to, pai to, ka lam ung bei. Sana khawng ka heh suak ta. A bang kilam na kai dia, bang gam ka lak pi khawng pai pi. Kan ci le. Sia no no, heh kin gam lam vang na hi. Pen tan pen, zat i king ci khawng. A thupi mahmah hi. Kei tawh kithuah, ya a kitang thuah ci mai ni na ya. I, pa ka neih sia sum te khawng bang kei tentan piak mekmek ci mai ni a, a zang a, a zang a, a zang hi mai ni. A yang ei a dan lian a amau zong a hi kik a liu baih tuan lo veve. Ka tate zong tua bang bang. Tua ciang a gupkhiatna thu pen a za a za ten duh tete hi. A za nei pho ten piak zaw ta pau. Tangthu khat hong gen ni ni le. Tangval thum khua long zin. Khua long zin na. Toilet mun khat a suang lom tam bebek na kiciang ven van. A tung a la kisuang. Hih suang a late kisik ding. Na lak kei le zong kisik ding. Lak le kisik ding. Lak kei le kisik ding. Tangval thum khua long zin hong pai. Khat pan signboard en to. Suang lak le kisik ding, lak kei le kisik ding. Hih bang mi hai lai suang. Lak le kisik, lak kei le kisik. Paisan, la lo. A nihna pa hong pai. Hih suang na lak le kisik ding, na lak kei le kisik ding. Kisik na mawh, kisik mawh na bek cihna man zong. A neu pil pen khat tawh in hong pai. A thumna pa hong pai leuleu. A lai sim leuleu. Suang na lak le kisik ding, lak kei le kisik ding, lak kimawk suan lo ding hong cin. A bek a lak mawk ngak kei ding cin a nang ko lua kha. A ni te nang puak. Khuapi sung hong tun uh ciang a tua suang pen a zuak uh leh suang manpha na hi mawk ahih ciang a sum tampi tam mah. A la lo, a tam la pan tam mah, a tawm la pan tawm mah, a la lo pan ngah lo. Kua kisik pen le kilawm hiam? Cih thu ne, i tang thu ne. Ka hi ci lai suk te, a la lo pa la lo ai te kisik pen le kilawm an. A la gol la pa kisik zaw. A la lo pan a man la lo ai ci a man phat lam thei lo. A gol la pan lo hi sa ki khong hi sa a be ka ka la lo. A gol la pa kisik zaw ai. A la lo pa pen la lo ai a kisik pa lam dan thei lo. Gupkhiatna thu zong tua dan. Tamza semsem, duh tektek. Amen. Ka zakzaksa hi, a nei vet lote. A nei taktakte in duh ai. Amen. Mihing dan le kha dan hi lo. Mihing pen an ne leng i gil mai kiduh nawn lo. Kha pen tam ne tektek, kiduh tektek. Pasian thu zong tuk khawh gen gen te lo. Gen tuk tuk khawh kim lo mah kan kha thum khawng tawh ma ding ina. Lai Siangtho sim sim ding khawng pit phet ding ina te pai ding. Zat zia zia ding ci le. I zuau gen nawn kei leng bei ai. Om lo maw. Gen gen leng om. I se. Lo kei leng gen ding om. Gen nawn kei leng bei. Tua ci khat i huk kei ta leng bei te. Om zat na te bei maw. Kha thu pen tua dan. Tua ciang a. Tuni a zazate mah in ah duh tektek ding. Amen. Halleluiah. Tua ciang a, a la nong pa bel amah a thei lo, ciang a ka gen a heu gen lo, lau lo. Vangam nop mahmah hi, ut tuan lo. Mawhna neite phamawh sa lo. It tam lua thak lo. A vek a thak khin a thakna mun om lo. Cinin lote zo liuliau in tui buak leng keu vat ka sa. Tui bang thei lo. Ok mu dak ni ne. Ka nel hi. Cinin lote na ten nel hi liuliau. Zo pian ti pen. Tua kei cing ai kei na hong cing. Kei cing ai kei na hong cing ai hong cing lo. Kei tu mo sa ni. Ai le. Tua hi na, Hebru lian 9 neu 12 tua khut sia samsam tak ni den te. Ni a dang te den ciang hi. A hun zui na ci ni na. Siangtho pen mun a cih takte a tom in hong gen ing na, Jerusalem biakinnpi sunga siangtho pen mun gen. Biakinnpi dei thum, pi 90, pi 60, pi 60, pi 30, pi 60, pi 30, pi 30, pi 30, pi se. Biakinn hong sum lo, biakinn zong pek pa den. Hih lai-ah mipi, hih lai pen siangtho mun, hih pen siangtho pen mun. Hih siangtho pen munah Pasian omna deihsa hih pa in thukham singkuang. Mun khempeuh Pasian kikoih nai lo tua lai-in Israel mite mun khempeuh Pasian om lo a ci hi lo ka hi, amau upna pen ka hi. Ai na le. Tua khit ciang a mun khempeuh Pasian koih lo, koih. Jerusalem bek ah Pasian koih a ciang a Babylon khawng ah a saltang lo ciang Pasian ompih lo ciang a, ngaihsut ciang a Topa Jesu hun ciang a ama min pen Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna eite tawh Pasian a om khawm ta hi. Tua Emmanuel om nai lo. Ai na le. Tua ciang a siampipa in a tong gen ni. Siampipa in hih lai mun ah kum khat a khat vei ta mi khat mawhna mai nading a biakpiakna va pia. Hih siampipa in a biakpiakna a pia mawh maina tungsi kelsi tawh a va nutte hih mawh nei nu mawh nei pa a ding a va pai. Hih nu a hih pa ding a bang thu hiam cih leh ganhing tua i ke kel ke bawng khat peuhpeuh kinga. A hiang khat peuhpeuh kinga hang ciang, khat na nuam in a sit vang lo ci ci ciat se ve. A sit vang lo cih takte a khe a kawi a mit lam khat a tawh a bil a ka cih vang a gina lo a cidam sitset a siangtho sitset ganhing hi hi tu lo hi hi. Mawhna a nei lo ci le. Mawhna a nei lo. Jesu. Jesu. Tua etsakna hi ka cih nopna hi maw. Hih tu in Topa Jesu etsakna. Hih siampipa zong Topa Jesu etsakna. Hih mawh nei nu mawh nei pa nang le kei etsakna. Tua ciang khin khat man ta. Khin na ni thu nihna hih siampipa in a gan go in tu go in a hih mawh nei nu mawh nei pa a ding a kum khat a khat vei hiah siampi khan a va lut ai le. Tua kidalna puan pen Topa Jesu sih laitak a kikek pen kikek nai lo in hong kikhuk lai in tua sungah va lut in hih siampi khan a thukham singkuang tungah tua tuusi va theh ai le. Tua tuusi a va theh takte tom gen leng hih siampipa i sisan tawh a va lutna sisan a va thehna hanga Pasian a lungdam maw? Pasian tua sisan amah si tawh ganhing si tawh biakpiakna kipia ni a dai cianga Pasian a lungdam in hih nu hih pa i mawhna maisak in hih nu hih pa mawhna pen hih tu in pua ai ve. Ina tua tuusi kelsi tawh siangtho pen munah a va lutna mawhmaina khat om in tua pen dena Hebru lian 9 gen ai ve. Tua mawhmaina pen tuusi ci mai ni na. Tua pen kum khat mawhna mai hi ci. Kum khat mawhna mai, mai kum te khat gawh kik kul maw? Gentehna 2024 January kha a neu ni 1 ni na dia 1000 a kigawh leh 2021 January kha a neu ni 1 ni ciang pek a mah khan maw. I gamtat hoih mahmah in khial ta kei leh teh kum thak a neu ni 1 ni hong tun nak leh kizang thei nawn lo a tam lei ta. Khat gawh kik ngai. Bilbel leuleu ah kum lang kha guk kha khawng in mawhna na bawl khak leh amah pen gawh kik kul nai lo hiah. Kum khat amah khan in tu kigawh kik. Amau khan biakpiakna nam nih nei maw. Hih pen kum khat khat lei ta a biakpiakna ai ve. Tua lo nisim lungsim gamtat kampau mawhna khialhna bawl khakna ka hingtung khialhna bangna a om leh tua nisim a mawhsutna kisiansuahna kan gawh bel khat om. Tua pen kum khat siampipa siampi khana a va lutna hanga ganhing si tawh mawhmaina pen kum khat hi. Cia ve i Lai Siangtho simna Hebru a lian 9 a neu 1 pan sim suk le cin tua tin gen diu diu ai. Tua pen Jesu i nasepna dinga Hebru na na hilh cian hi a. Tua le siangtho pen munah kei a dingin Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah va lut a. Tuusi, kelsi, ganhing si keng nawn loin ama sisan va keng a, kei a dingin tawntung hotkhiatna, tawntung mawhmaina hong ngahsak hi. Halleluiah. Tun kidong pan e, ganhing si tawh mawhmaina kum bangzah? Kum khat. Jesu, nang a dinga mawhmaina pen ganhing si kizang nawn loin ah Jesu sisan siangtho kizang hi ciang tua pen kum bangzah mawhmaina? Hoih tak zaw, kum bangzah na mawhna mai? Tawntung ci vo. Tawntung kum bangzah? A ciangtan om lo ai ve. Alpha, Omega, tawntung. Amen. Halleluiah. Tawntung a um ngam ding Topa'n huam ta hen. Tua ciangah gupna kitan thei le kitan thei lo i kiselna pen tawntung um ngam lo hi lel hi. Tuusi kum bangzah? Jesu si kum bangzah? A tawntung koi ciang a mah khan phem cileh vantung dong ah la in sa ning. Koi ciang a mah khan? Vantung. I hoih nawn lo te mai nawn lo hileh tulsa ciang bek la in sa ning, vai kitel nai mel kei. I lam nang zong om lo ai. Na nuih lunglung hanga kei i gam ah hi tawh a taipa kaih cianga i muanpipi Kawlzang sung khawngah sia minau tangte bel phamawh kei. I muanpipi pawlkhatte tawntung na um pha lo mawk uh ai. Lai Siangtho pen a hai pianpian ten um zaw hi. Ko dan a hai pian ten um zaw hi. Peter zukte khawng zong a pil lua hi khol lo ai. Mi bil khawng sa ka didit le lo hi. Ai phiatphiat pawl hi maw. Um bivet le lo le mau pen. Amen. Amen. Ka ca tawntung. Ka ca na mihing siampi sepna kum bangzah? Hey, nang a dingin Pa kiangah mihing siampi sep maw, sep nawn lo? Sep nawn lo. Kuan siampi pen, siampi sep, Jesu in ei a dia siampi lian pen sep ahi. Amen. Amen. Jesu siampi sepna pen muanhuai lua ahi ve. Halleluiah. Tua ciangah mihing siampi sepna hi leh kum khat hi mah. Mihing siampi sepna ana kitengtaina, kidakna puan kiket. Tua ciangah hih tengah kuan siampi sem ta hiam cih leh Jesu in siampi sem ta hi. Tawntung amah khat hong teng hi a kai ve. Tawntung ka hilh ciante ken hih dana zong a thuthuk pipi zong ken thei se lo lele. Tawntung ka hilh ciante kei hih dana Topan hong hilhsak ai ve. Hih nang nai ve. Tawntung a cih cianga na nu sung pan na mawhsa khempeuh tu laitaka na mawhsa miaimuai khempeuh teng mai a beisa. Tu laitak i tut phiauphau hanga zong a hoih hi tuan lo. I ve. Sawltak Paul in mawh nei khempeuh lakah mawh nei pen ka hi hi cih khawng. Ka leitung pumpi ka kian ciangin a hoihna khat bek a om kei hi a cih pen a pianthak ma a pau hi lo. A pianthak khit sitset kum 7 khit cianga aina le Pasian na tampi tak a sep khit cina khong dam ziahziah khit cianga mawh nei pen ahi lam kitel sitset. Thukham zuihna sungah bel a khatna hi, mi geta vun kiat pa hi. Benjamin minam hi, Farisai lakah zong a sia lam hi. Thukham zong a zui hi keng, a hilh a sia hi. Ci lanlan in kisa thei lanlan ahi. Kha Siangtho sungah gupngang kitelte bel a hoih lo pen hi. A mawh pen hi. Pasian mi siangtho lakah zong a neu pen hi. A gen khat bang cih gen lua. Nupi a ngeina bangah a suak lo naungek tawh ka kibang hi ci. Kha thum khawngah a tolhkhia naungek tawh kibang hi. Vangliatna nei a lim khawngah mi a dam kei ziahziah a kawngkak nangawn tawh mi dam. Mi a lawnte dam. Dam aw dam lo? En lawng leng bang ci. Dam lo phamawh kei, lawh thei. Dam lo phamawh kei, na natna lawh ding. Tua hi ciangah vangliatna a neih mahmah khit takteh bang hong pau ai ta? Hong zui, a mawh pen hi. Sawltak khempeuh lakah a neu pen hi. Tun ko sawltakte zong a neu pen hi a ci om pha lo kai ve Facebook ah. Tunga piangthak hi. Khaw khat khat bang pai le hang. Guk ngah kitel 120. Sia Thawn ciah khitte khat pai leuleu. Guk ngah kitel 150. Khang tetek. A kigawm bang zah ta, 270. Khat pai leuleu. Guk ngah kitel 100. 370. A khuazang ua mi 150 bek pha. A piangthak tam zaw. A mi om sang a piangthak tam. Tua ciang ko bel Facebook in hong lel ta. Ko Pasian nasemte i an nek teng, i mawtaw tuan, i vanleng tuan teng, i mun lo gam neihna teng, nupi khat nap tolh kei khat, nupi hai lua khat, gupna thu ka genpihpih leng piangthak hi khong a hoih mahmah ai ve. Tua khong kilawn khia nawn lo. Tun kei zong ciah leng Jesse pan citamin ciah thei tai. Hong lawn khia ding ina, no bang ci ding, Topa thupha. A tua ai sawltak teng lakah kei a na me caw pen hin. Ai na le, a minthang pen hin a man ci lo. Ko bel a minthang ci den. Sawltak Paul in, sawltakte lakah cu le. Ngeina bangah a suak lo. Naungek tawh kei kibang hi. Amah a neu lam, a neu lam tel in a, a kha lam thau tetek, a taksa gawng tetek. Ei, i taksa thau tetek, i kha gawng tetek, i Jubilee mualsuang gol tetek, i upna neu tetek. Ka zangsial mat kum lo an zawng pen a ci da. A zawn uh gen nuam lawmte khat man uh a ci da. A tua dan hi na. Hei, tua ciangah mihing lam hi lo, sawltak Paul a mawh pen hi, a mawh pen hi a ci det kei pen. Ai na dek guai. Tua ciang tu laitak ei zong a hoih hi maw? Hi tuan lo. A hoih hi tuan lo. I lungsim kithei leng, kikhop tua mai kilai mel a kithei lo. Hi mai sia. Nipi ni sang bang i kikhop te i lungsim i kithei lo pen Topa thupha. Tua i ke sumpi don ma kibawh mang di. I lungsim kithei leng maw? A maw puan khong suak kei le. Upa teng lungsim ci le ka lai zan cia lo mahmah ding. Sia Thawn lungsim a tentan ngai tak kei. Ci lel ding ngai ve maw? Ken mawhna thu ka gente kei teih kha theng lo. Tu laitak ka lungtang laibu pen bangin ka lungsim teng mu zai leu cin na dek ua na ciah kei mah ta. Ngaih tak kei ci ding. Tua pen kei a gen ngam hi bek mihing khempeuh tua. Kei a pau ngam. Ai na le. Malaysia Sia Lian Bawi in ZCS Pastor Sia Lian Bawi. Galkhaite hi na. Kei ko kem tungtawn ang piangthak ai. Thupi mahmah mi citak khat hi na. Sia Mung Tawng le Sia Thawn in gupna thu a gente amau teih kha theng nawn kei zah dongin gen dong ci ekna tua. Paul in zong amah na teih kha theng lo. Ka leitung pumpi ka khiat ciangin cu a hoihna khat bek a om loh lam ka thei hi. Mi nong thei ci lo, kei le kei kithei in ci. Ei mi nong thei, ei kithei ngiat lo. A tua mi nong tel lua, ei kitel thei lo. Ai na le, tua i ciang ha. Tu laitak zong pen i tut phiau pho a, a hoih dan a om hin a hoih hi lo. Ci na kitel lo in thu. Tuate gupna na san hanga mawhna na bawl lai ding Pasian in tel ci. Ka hong tel. Ngeu ngau tu del. I la ya hallelujah. Tiang a mai ni pi te lem kei ni che lo. Inn tung le te to khong khong leng ve van hi. Pakan khong leng thei maw? Gamdangte kha hi lo, ei kha e. Tua ciangah gupna na sang khit phet a heh thei nawn lo cih om lo ai. Heh lo thei bel om. Ai na le, mawh thei nawn lo bel om lo in, mawh lo thei om. Tua ciangah na mailamah na khiat lai ding zong hong thei Pasian. Tua pen aman hong pia lai cia, amah khan hong pia pai ve hia. Halleluiah. Zile, i mawhsa, i mawh laitak, i mawh lai ding khempeuh zong Jesu sisan in tawntung a dingin sem khin ta hi ci i up ciangin tawntung kici hi. Tawntung itna, upna hing thei pan maw? Tua cianga tawntung i cih pen Alpha le Omega, Hebru a lian 13 a neu 8 hi pah ding lai maw? Jesu Khazih pen ci maw? Zani, zani a cihte zani tak a gen hi lo. A beisa khempeuh cihna hi lai. Zani tak nai 9 pawl cih dan hi lo. Zani thu, tuni, a tawntungin, a tawntung pen hong pai lai ding. Jesu cu le kikhel ngei lo hi. Jesu kikhel ngei lo a cih takte a mel ahi na. A mel hi lo. Nang a dingah hong sepsak sisan nasep gupkhiatna pen kikhel ngei lo. Amah khan hong pia hi ve. Halleluiah. Tua tawntung omna hangah kilang ngam pah ahi. Lungdamna thu kici pah ahi. Tua ciah i hoih laitak mai dingin i hoih nawn lote mai nawn lo pen mihing dan ahi. Ahi na le, Pasian dan, Pasian kul lo gamla lua. I hoihte mawhna kimaisak, hoih kei leng kingai nawn lo, hoih leng cih pen mihing dan. Pasian a pen hi na hoih nawn lo ni nangawna vantung dongah amah khan tawntung kei hi uk cih taka um kaih ciangah gupna kitan le kitan lo tawh kei buai ngiat lo. Amen. Tua ciangah mawh lai ding khempeuh zong mai hi cih ahi ve, haksa kisa pen. Tua pen laikhak khat na om hi. Johan masa a lian 2 a neu 1 ah na at ahi ve. Hih pen a Lai Siangtho i sim man a thu hong gen phot ning ei. Piangthak nai lote laikhak hi lo hi cih na thei ding. Nihna, pianthak nadingah laikhak zong hi lo. Maw, nang le kei tua gupna thu a sang khisa aw. Vantung dongah amah khan hong pia aw. Ka khialhsa, ka khialh laitak, ka khialh lai ding khempeuh zong mai hi ci-a a um a liang dingding nang le keite laikhak ahi ve cih ciat a na tel ding. Hong zui pah uh le, sanggamte aw. Khial kha nawn het kei un. Hong hilh cian pahpah ding kha ve. A laikhak dan pen no gupna a kitelsa piangthakte, tawntung hotkhiatna a sangte aw. Kuamah bel khial nawn kei lo cin hoih hong sa in ci pah ahi ve. Ahi na le, kikhawm un, thu ngen un, behlap le hak. Antang un, piakhia un, Pasian phat un, gamtat te le muam nek le dawnte hi kei un, gamtat khial nawn kei un ci. Thu masa ah, a yang a man tel. Hong zui le, ahi zongin, a khial kha a om leh, a khial a om leh ci lo, a khial kha. Suang sui a, suang sui na om a, sui om na. Suang sui kha. Ling sik kha. Kia ek om ei, Topa thupha om nei lo. Sik kha. Nip nal zen in a bai kei in. A khial ngiat ta ya buana, a khial ngiat, a sawm ngiat um. A khial kha a om leh ci ahi ve. Tua pen piangthak sa te ahi ve. I tel na le. A khial kha a om leh cu a tawntungah hong thumsak a thuman Jesu i nei hi. Halleluiah. Nei lu. Pasian bilah nisima taisa le ci-ena, mawhsakna le kilemna tua a lut den cih na tel ding kisa. Mangmuhna a lian 10 ai tam maw? Sim pak ding. A neu 10 le, 12. A sun a zanin a si pen maw? 12, 10 pan hin cei tua ka cih maw? Hi mah ei. A neu 11 panin zong kisim maw? I deihna teng kisim pak dia. Tua a ki-at thak pen maw? Sia nang sin he? Aw. A sun a zanin cu le eite mawhsakna a gen tawntung pa vantung panin hong kilawn khia suk hi ci maw? A sun a zanin i sanggamte mawhna, i sanggamte cih takte piangthaksate gen ahi ve. Tua ciah Pasian pen sun le, dawimangpa pen sun le zan a Pasian kiangah hong khia den. mawh ei, tatsa na ci hang, mawh ei, mawh ei, mawh ei, a hong ci den hi. Amah pen dawimangpa hihna pen mawhsakpa ci le. Pasian a pen maitai amah hihna pen maisakpa. Amen. Tua ciangah mi mawhna a gengen, mi mawhna a kawkkawk, mi mawhna a mu den keite pen amah Satan zi ai. Pasian a pen maisak, maisak, maisak. Tua ciangah hih lai-ah a sun a zanin eite mawhsakna a gen tawntung pa cihna. Hih lai-ah bel a sun a zana Pasian kiangah eite adingin hong thumsak den hi ci le. Halleluiah. Gupna na ngah khit cianga na khialh lai ding khempeuh zong Pa kiangah Pasian zel lo in tu dong ama kha tong pen na hong thumsak. Tua bek hi lo, i thungetna nangawn zong hong kithumsak lai a. Roma lian 8:21. A kilawm bangin ci le, thu nangawn i ngen thei kei a. Ahi zongin Kha Siangtho in a kisa lo tauna tawh Pa kiangah hong thumsak hi. I thungetna nangawn hong kithumsak ahi. Ei a mawh nei buk le kam ahi ciang maw, a kicing zaw Kha Siangtho in hong thumsak hi ci. Halleluiah. Tua ciangah i khialhsa, i khialh laitak, i khialh lai ding khempeuh mah hi ka cih ngamna tua bang dan hi. Tawntung a buang ngam ding Topa thupha ta hen. Amen. A yang thu a leh lama a kilap kha pahpah hi leitung mi ngih cianga. Tua leh i khialh lai ding khempeuh mai ngawn ahi leh mawhna i bawl hang piahtana lo. Hi leh lai ve pawlkhatte lak dan pen. Tua ciangah mawhna bawl theih nading Lai Siangtho a la lian uh ahi. A khon a zi honna. Tuate gupna ngahte lungtang puak hi lo. Lai Siangtho a ut banga gamtat theih nadingah a late ahi. Ei tuate hi lo. Ka khialh sang maisak ci o. Ka khialh laitak hong maisak. Ka khialh lai ding khempeuh zong hong maisak khinta. Topa aw, ka lungdam hi, ci-in upna tawh lungdamna tawh sang ahi. Aw, mai khin ngawn e, khialh lai ding mai ngawn e, mawhna ka bawl hang phamawh nawn kei a ci a om zenzen leh nang na lungsim bang na bang ci khen ziau ding. Lawm na ngah bel gupna ngah lungtang puak hi kei, ngah nai kei ci. A khuan a zi a lang na dian e. Ka leh ei ka khialh lai ding khempeuh zong mai khin tai a cite a khial thei nawn lo. I na le hi tuan sam lo, i kampau zong khial kha thei sam, i zita ka tun kipau khial kha thei na ci uh na. Khial thei lo hi lo hi, khial kha thei hi ve. Tua pen Pa kiangah tuni dong amah kha nina hong thumsak nina. Halleluiah. Tua ciangah kisik kikna tawh Pa kiangah biakinn zuanah a kisiansuah zel hi. Thu ngen ciang tha a kila zelzel hi. Tuate, tua ciangin ah, hih pen pawlkhatten bel i khialh lai ding mah hi cih bel na um sam, i sia pawlkhatten. A up hangah mi lakah gen leng mi a gamtat siak a ding. Aih teh, khialh lai ding pen cin gen ngam lo uh ai, a man bel uh. Hih a khialh lai ding mah pen amau gen ngam lo. Tua pen lungdamna thuman hi lo. Mi gamtat sia kha leh cih tawh gupna thu a man lopi a gen ding hi lo. A gam piangthak khat a gamtat a sia leh nang tawh kisai lo, amah Pasian tawh kisai. Amah gamtat sia hoih ding nang tawh kisai lo. Amah le Pasian kisai. Tua hi ciangah a khialh lai ding zong, a khialh lai ding zong maite cia, hih gen kei mawk leng mi, gen leng mi a gamtat sia kha ding a cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, ken khat vei na hi ci ken kai ve. Ei ZBCM te biakinn ah lam nading ken teng 100 hong huh ding Kawlgam sum. Thupulak ten teng 70 in sia thawn in hong huh hi ci mawk leh 30 a omna kithei lo. Tua hi ciangah a piate lungdam lo. 100 huh pen 101 a zong kul to lo. 100 huh pen 99 zong kul se lo. 100 huh pen 100 pulak ding. Pasian in nang hehpihna pen a mana gen ding. Mi sia kha leh cia a man lo a gen pen a gente zong lauhuai ai. Gupna thu a man lopi a gen pen gen kei zaw le hoih ai le. Tua ciangah lungdamna thu pen a mana gen hi. Halleluiah. Tawntung ka muan ngamna pen mihing siampi sepna pen kum khat hi mah. Jesu si kivui thokik si kik ngei nawn lo ding nang a dingah siampi hong sepsak. Tawntung ken muang lua. Nihna, ganhing si, keel si, bawng si ciangciang in zong kum khat full taka ama khan pia sam hi ven. A ci uh na, kum khat veih taka ama khan pia zo mawk ai ven ganhing si ciangin zong thuciam lui lai. Pasian Tapa Jesu sisan siangtho mawhna themkhat zong a bang lo Jesu sin pen tawntung hong pia zo lo hi cina up cih taka a um kai ve. Muan cih taka a muang kai ve. Halleluiah. Tua ciangah ko hih kisel thei kaih ciang ua. Tua leh kitan nawn lo hi, tawntung hi ko a ci pawl kaih ciang ua. Ka khua ua kisel ngeingai. Kam kisel mawk la, a Zo la om lo, a Lel la om lo, a pau Zo Zo hi mawk in a. Ka khua ua tu nong nusia khin ta nong biak in. Pasa lakah a ham pen a ka neih uh hi na. Koi, sia, nang ong khen ta to. Kitan thei a ci zong om in, kitan thei lo a ci zong om in a, a tawntung muang kei zong om in a. Kitan thei na kitan thei lo, nang koi ci sa nong gen uh, ka va ci le. Kei deihna bel, kitan thei zong ci le, papa ci zong ding. Tan thei lo ci le, tua tu ci thu khen dan a, khat bel khen ding ka sa le. Tuang ci lo ci cian. Bang ciam ci le, no gupna ngahte bel ong theihpih keng in, kei ngahte bel a kitan lote hi. Ci ci cian sia. Tua ciangah, kitan thei a cite pen, amau ngahte a kitante. Mawhsak lo, amau ngahte a kitante. Mawhsak lo. Ei kitan thei lo ci bang, ei a te pen bang ci, en a kitan lote. Halleluiah. Tua hi ciangah, i hihna bang kipulak ai, i sunga i neih ci le. I neih bangbang a kipaukhia hi hi. Tua hi ciangah, a tan dingte man kitan thei ong ci. A tan lo dingte man kitan thei lo ong ci. I sunga i neih tek a kigen ai. Tua ciah tunin, ken, kei sunga ka neih a hong hawmsawn. Kisia lo a nuntak tawntungna ci mawk hi ve. Halleluiah. Khat vei Jesu si pahtawi lam pa khut beng sia sia. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ken kei upna a gen hi, ong uppihte tua hi ziau lel. Amen. Amen. Mi a ken sawk ka lo, ken kei upna Lai Siangtho in a ka gen hi ziau. Tua in a tawntung a muang ngam ngiat in a Topa'n thupha ta hen. Tua panin a i gamtat a hoih kei a, gupna tan lo piangthakte i gamtat a hoih kei leh cih bel sen khat hong pai ve. Topa'n a it mite, ta taktak a sim mite thu hilh hi. Ai na le, a thu bang lo teiteite, ciang tawh satin thu a hilh hi Lai Siangtho om ai. Tuate a nuntakna zong a lak om thei. Ai a, a kha ahih leh sisan tawh a kilei maw. Tua pen denteng gen ding in a, tun mawhna pen mihing lamah mah hiam, mawh neite lamah mah hiam, mawh ong cipa lam pan mah hiam, a kitelna tua lak cian ding. Hebru a lian 12, a neu 24 ah, Abel sisan sangin ci vo. Thuhoih zaw a gen. Sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Abel si sang thuhoih zaw a gen, ci ci cia se ve. Abel si sang thuhoih zaw a gen ci ve maw. Tua thuhoih zaw gen pen Jesu si a gen ai. Tua le Abel si in bang gen hiam ci i kan hong kul ding ai ve. Abel in biakpiakna pia, Kaina in biakpiakna pia, Kaina a kisang lo, Abel a kisang, a tangthu i theihsa. Kaina in a, a naupa haza in a that. Ama biakpiakna kisang lo vai cia haza mawk a, mi haza zate pen ama kisang lote hin keu vai cia neh lo ding hong that kha thei ding. No, no, op le ngai mi le mangngilh kha kai le. Tua hi na. Tua hi na, hiah Abel si biakpiakna amah kha a naupa that ai cianga Pasian in na naupa koi koih na hiam ci. Ka naupa kempa hi keng ci. Piancil, Piancil a lian 4 a neu 10 ah a sitset ai ve. Hihte gel a kituai. Lai Siangtho pen Lai Siangtho mah in phisian ai ve. I tel ding maw? Piancil a lian 4 ah a neu 10 pen na naupa sisan ci le. Leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Hih thu tel mahmah ding kisam maw? Jesu si in nang hong sawp lo a, mawh a cipa lungtang sawp hi ka cih ngam ngeuna tua hi. Tua hi na, Abel si koi a kia, lei a kia. Lei lamah a si in na sem loin koi lam sem, pa lamah a sem. Na naupa sisan ci le. Kei kiangah hong kiko hi. Abel si leilak pana pa kiangah a kiko pen Hebru in man mawk ai. Maw, Abel si sangin cu thuhoih zaw a gen. Bangci kiko dei ta, ka upa Kaina in hong that ei, lo a kiko nang a dang om lo. Taisa ai ve. Thuhoih zaw a gen a ci takte Jesu si in pa aw amaute mawhna maisak in. Halleluiah. Maisakna ciang tung ta uh teh a ci ai ve. Khat maw. A nihna ah tu si hi ta leh, Abel si hi ta leh, Jesu si hi ta leh, sisan tawh nasepna peuhmah in ah mawh nei lo ci kei ni, mihing lam a sem ngiat lo. Pa lamah sem ahi. Photphot in a lom tangpi in na theih ding maw? Mihing lamah sem loin mawh hong ci Pa lamah sem ahi. Topa'n hong teusiamsak ta hen. Jesu pen nang biakpiak nadingah a kigo hi zenzen lai zang lo. Pasian lungtang thoihdam nadingah a kigo tu no ahi. Mawhna mai ding bel Pasian hi lo, aman mawhna nei lo. Mawhna mai ding nang le kei te hi. Halleluiah. A mawh neite sawp loin mawh hong ci Pa lungtang va thoidam ahi ve. Amen. Tua ciang tun nang pen mawhna nei nawn lo hi lo. Pa nang tung heh nawn lo. Pa nang tung heh nawn lo ciang Pa lungdamna pen gospel kici maw? Amen. Gospel ci maw? Pasian lungdamna. Pa nang tung heh nawn lo ahi. Pa nang tung heh nawn lo gospel ahi cia, Pa lungdam ta cia, vak kawikawi a lungdamna thu hilh ta ka ci pen tu Pasian nang tung heh nawn lo ahi aw cia hilh ta ka cia ta a zo mahmah kai ve. Aw hilh pah takpi kai, gospel taktak kai ve. Amen. Gospel i ci pen tua ding ahi ve. Gospel mah gen ding. Pasian hong sawl hi ve. Amen. Mi thangah, mi thangah lo, mi zaksa, zaksa lo kisai lo. Hih gen ding. Hih gospel lungdamna, Pasian lungdamna thu gen gen lete. Tua hi takte a damnate hong pai lel ve. A hauhnate a lulun hong pai lel ve. Ki-it ni maw, cih lo mi a ki-it zo na. Ki-it ding hoih i sa na. Na khuabun hoih a sa na. Hoih i sakna in hong zangsak zo lo. Jesu itna i neihte hong zangsak zo. Hoih na sakna tawh mi na it leh nang it bangin hong it kik kei kikha sia, lamet khat om. Jesu in kei hong it hi cih na telna tawh na it phei pen aman hong it lo hang piahtana lo. Amen. Tua hi ve leh mi khat mawhna maisak leng hoih maw hoih lo? Hoih, hoih na sakna tawh na maisak phei pen kha khat veina hi ta, a nih veina ka maisak, a thum veina ci. I maisakna ciamtehteh, maisak hi loin mawhna khol e. A khat veina, tun li veina, mailam deuh om thei lai ve a cia. Tua cia Jesu in kei mawhna hong maisak hi ci i tel mahmah nak le mi khat mawhna pen kithawi kul lo, i maisak lam nangawn kithei lo. Hi zen ai. Tua thusim a om ahi lo. Tua ahih manin tuni nang mawhna nei nawn lo hi lo, Pa nang tung heh nawn lo. Bang hang? Jesu si in tu si keng si keng nawn lo. Bawngno si keng lo, ama sisan siangtho Pa cin a va si a va tawi teh Pa nang tung lungdam a cia, Pa lungdamna pen gospel kici cianga Pa nang tung heh nawn, mawhna nei nawn lo hi lo zaw in ah nang peuh ah Pasian heh nawn lo. Hang a nang pen a mawh kim lai a dik, Roma lian 5:16 sungah a cih tu ai ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah Abel si sangin cu le thuai zaw a gen Jesu sisan a kithehna mun na tung zo hi. Tun Abel site, tu si keng site kisam nawn lo, Jesu si Pa lungtang va thoidam ahih cianga tua pen Pa lungdamna sisan in i gen nopna pen mihing lam sem loin Pa lamah sem hi cih nambat khat a ci khat ah i theih phot ding kisam maw? I Zo ngeina zong gankam tuam khawng, khutkhialh vankhialhna khawng, inn nun lo gamvai khawng kikhialhna khawng i neih cianga zubel ankuang khawng kici in, tuate hih sisan luanna khawng, khutkhialh vankhialhna khawng bang pen i kisat liam kha cih khawng, a si a liam khawng om mawkmawk thei, tua bang pen gan sitak lo tawh kingah lo, i Zo ngeina bangah gan a kigo ngiat ahi ve. Tua le mun khata i va khialhnate pen en gan vok si, ganhing si khawng, vok si khawng, bawng khawng, vok khawng va go in va thum hi bek maw? Tua i gan gawh, i cikhum, i bawngnawi, i zubel ankuangte pen kua a dinga i ken hiam cih leh a hehte lamah, i va mawh i khialhna lakte lamah a lungdamna ngah i ken ahi ve. I peuhna le tua i cikhum bawngnawi pen ei a ding hi leh i gan si, i gan, i vok, i bawngte pen ei a ding hi leh i na go a nek ding ahi ve. Ei a ding hi lo, a hehte ei tua heh nawn loh nadinga i ken ahi ve. Amen. Tua cianga tuate a heh nawn loh tak cianga ei i mawhna a mai ahi ve. Tua i gan sitak, i zubel ankuang in a hehte lungtang va sawp ciauciau in, tua hi le bang le bang le midang om khang in, u le nau khat hi mawh khang in a, ci-in thu hong kisung leuleu in, phaitam long khawng va kikum luailuai in, aina a kam cidam pen khat hong pau phei in a, midang hi lo a nga, ci mawkmawk in tua teng tawh i lungdam ahih cianga hong maisak. I van ken in pen ei mawh neihte lamah sem loin i van kente in a hehte lamah na sem. Tua tawh kibang ahi ve. Jesu si in ah nang lamah sem loin Pa lamah sem ahi ve. Amen. Tua le sel theihna zong om ahi te khat hong ken in. Ei mahmah a hong sawp hi a ci om ahi ve. Tua le Ei i luzang pan i khepi muh dong ong sawp in a pom ci nei tun. Tua leh ong sawp taktak ahih leh na siang na. Tuang dong pah dong kai ve. Ong sawp ahih leh maw, ei ong sawp ahih leh i lungzang i khepi muh i pen long banga nupi khat. Na koi lai ong sawp ka ci leh i lungsim. I lungsim ai ve a piatana pen. I dek ci leng thu khat maw. I pangpi teng sawp hi ci leng thu khat hi maw. Na lungsim ai ve a nawngkai pen. Tua ciangah ei ong sawp ahih leh i siang na. Heh thei lai maw, heh thei nawn lo. Kitawng thei maw, kitawng thei nawn lo. Tua ahih ciangah hazatna nei maw, nei lo. A bei a ven hun om. Ai na le. Hu bang a mosak nang mo lo a, Pasian lungtang mo. Heh nawn lo hi mawk ai. Halleluiah. Tua pen a Lai Siangtho man ka ding tuna. Hebru a lian 10 sung. A neu 17. Hebru a lian 8. A neu 12. Amaute mawhna le gitloh gamtat khialhna khempeuh ka ciamteh nawn kei hi. Amen. A lungtang panin a ciamteh nawn. Mawhna a nei nawn kei uh hi hong ci lo. Ciamtehsak nawn kei. A thusim tua in lau maw. Mawhna nei nawn lo dan a na tha nong lak leh bang pai ding, kidiksakna hong pai. Na ka siangtho dan a tha nong lak leh bang ci ding, nang kisiangthosak ding, a nite tawh. Tua hang a, nidang a ei ngiat a siang a tentan kipia i ciang a, kha kisak theihna a maw. Ai na le, ka tung a khat na te tung na pen, leitung a siatna pen a, tua pa. Khai ni khat na muam lo khang na pen, a siangtho bukim kisak pa. Tuate muam mi pen ni a ci lo ka hi. Tuate sianthona bukim. Jesu in Pa lungtang ama si tawh, Pa si, ka si va tawi a. Ka ciamteh nawn kei hi ci-in ah, Roma lian 4 a neu 8 bangah lima tai ci le. A mawhna kimaisakin, a khialhna a kiciamtehsak lote thupha ngah mi ahi hi. Halleluiah. Pasian in a mawhna maisakin a ciamtehsak lote thupha ngah hi. Tua ciangah tun kei hilh ciat nang ci maw. Koi tak zuak khansa kawm in zuak. Mawhna nei nawn lo hi loin, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Midik hi loin, midik bangin. I gen nopna bang, nang a dik hi lo. Jesu dikna hanga nang a dik a hong kisang ahi. Nang hong en a hong kisang hi lo, Jesu en a hong kisang hi teh. Ei hong et takteh i hoihna khempeuh bek puansiah cih teh kinak zo nawn lo hi ziam, ai dang gen ko nawn lo. Ai na le, tang lai a thukham zuite khempeuh zong na tang zo lo. I that ken ciang bel zui zo, a muhdah le cih teh vai kihawm zo lo. Numei pasal mawhna bawl ken teh a zui zo, a zui zo lo. Mawhpih nopna lungsim ciang a zui zo. Mihing siang om nawn lo. Tua ciang a, hih lai ah mi siangtho hi loin Jesu sianthona tawh na hong kisang. Halleluiah. Amen. Tua ciang a, lakto ciang a, mi siangtho laktona kici ngai. Mi lakna hi lo nge ngai. Tua ciang a, nang na siangtho sitset le bek hong kila ding hi ci lamah lawm te na lai. Ei siangtho sitsetna tawh hong kila ding le a kua siang maw? A zan a voi a na kipasakna a ding ti a kinei te. Nang sianna tawh hong kila lo ding a, Jesu sianna tawh hong kila. Jesu hoih, Jesu hoihna tawh pai ding. Halleluiah. Papa ken ka mawtaw. Ka lui a pai si. Ko a ken la, amau a ken la, i lawi lo lo i si na. A lawm pan mian, pan a mian siam siam siam. Ka tuak hi. Nang nute zong a ngawi lo, kei nute zong a ngawi lo. Ei gel kiteng kha lo, ei tu la ina. Ei hi kha lo. A ti tu ni mo ti la ko ko si pa ya. Pe te la ko ke ko la cha ko. Peksa, tuak pa, a lawm nu tuak suk siam, lawm pa tuak lo ni lo. Tuak lo pe. Sa mi tai. A tu tuak pe. Lawm pa tuak lo. Sihpih ngam lo, sihpih ngam lo a ci. Ken hong sihpih ngam lo, ong nuntak. Ken a tuak ni, ken suang ong khung ning. Mi hoih ta ding lo, mawh nei ta ding lo, ken a. Jesu sun zong nei lo. Ama hoihna tawh pai ding. Amen. Amen. Aya, a piangthak khin nang le keite, Jesu Amah lian i sun zo kei zong, amah a banga a nung a khekhap i zui ding om deih i Pasian hi. Tua pen vantung gam na tun nading hi lo hi. Topa na hopih ciat ta hen. Gupna i ngah nadinga Jesu nung zui kul lo, zui zo lo ding le ciangah amah hong si. Aya, gupna i ngah khit takteh nung zui ngiat ding. Nung zui ding bang hiam, amah i mai-ah na pai ding, en deuh kaikai ding hi lo. Gilkial gamtate na huhna nungzuihna, khamangthang a dingah na khitui na neihsa na piakkhiatna nungzuihna, antangah thu i ngetna nungzuihna, cimawh gentheih na huhna nungzuihna. Tua dah Topa a nung a zui zo ding zong a zui. Amen. Kitel kang phate. Tua ciangah mawhna le khialhnate ka ciamteh nawn kei hi ci. Tua ciangah lungdamna thu i cih pen kua lungdamna ci ta? Pasian lungdamna, Hebru 11 a neu 6 maw, upna lo tawh ci le kuamah in Pasian lungdamsak zo lo hi. Pasian a lungdamsak zo pen na gamtatna hi lo in na upna hi. Tua na upna tawh bangci Jesu i biakpiakna hangah amah lungdam a ciang na upna hangah Topa lungdam hi sia nai i hamphat dan pen. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi. Tua ciangah tua pen sisan nasepna. Ei a hoih lo, a hoih bang hang sang. Israel mite Egypt gamah a suahtakna pen Jesu sisan i nasepna lian ahi. Tua bang tungah si, tua tu si, tua kikoh pen maw? Si tat ding, nuh ding, kongkhak zawl a zong si nuh ding. Koi a om ding, si sungah mu ding, inn sungah. Tua mithat vantung mite hong pai takteh si a muh nak leh paisan ding. Sisan om lohna teng khempeuh mah kithat ding. Hih lai-ah nuntakna le sihna pen bang tawh thu kikhen hiam cih leh sisan bek tawh thu kikhen ahi. I tel na le, i tel theih nading khat hong gen ning. Hih lai-ah mawh nei lomtang om ta leh si ki-en, a sunga mi om leh mi om lo ki-en lo, a sunga mi omte dinmun ki-en lo, sisan ki-en ahi. Amen. Amen. Hih pen Lai Siangtho siamte na gente, Israel mite bekin si tat lo ci. Egypt mi a um khate nangawn si a tat khate suakta lele lo ci. Tua hangah lamkal a tun ciangah Egypt gamah phulun kang le bawngsate ciang phulun kang hong ko khuate hiam thei lo. Egypt gamah hang om lo hiam? Hia mana pen kihta uh ai na. Cia Egypt gam a bawngsa khong pulusa khong a lunggulh kha deuh pen tua. Hih lai-ah i pen tapakte i Israel mi ahi lo sitat a a umte na man hong suakta le lai. Tua pen Jesu sisan hanga deidan om lohna etsakna hi ve. Amen. Amen. A sungah uat gen mahmah leng damiah mulom tak a om phial zonga sialna le a suakta hi sia. A beng a kikong a kisakna kisak lum zonga si a om nak le bang hi en si hi sia. Hih lai-ah Lai Siangtho tong tantan a thei om ding, siangtho bang a ding zate lo kha ding om tui buk mawk kun zang mawk lo, siangtho lo dai le buk na lo na tui min sa sang. Kiniam khiat lo a bak kiam ta le a deih sang ngam lo. Na kin le. Ko la lo zia zia. Kai te te bang in luk na kha na kei kiang koi chan nuam le lai. Cin thong. Tua gim ni na zen zen la. So na na. Tua na ci le le. Kiniam khiat lo na kha te a deih sang ngam lo. Siangtho lo mahmah te le ko khai ni na lo. Dai len bu ka tui ni sa le sa. Tua bang a siangtho mahmah kei ta le te. Siang kei na len kithat di le lai. Gilo viau mah ta len siang amah si bek ki en lai. Tua pen bang i sakna Jesu sisan i sakna hi. Amen. Halleluiah. Amen. Kei hong kien lo in cu le. Kei hong kien lo in. Jesu si kien hi. Jesu si kien hi. Johan masa a lian 1 a neu 7 sim pha ni. Ama tapa Jesu sisan in. Ama tapa Jesu sisan. Siangsak hi. Hong siangsak hi. Hebru a lian 9. Hebru a lian 9. A neu 22. A neu 22. Si kibu lo in. Si kibu lo in. Mawhna mai thei lo hi. Mawhna mai thei lo hi. Si a luan phot lo a mawhna mai thei hi. Tua ciang a tui kiphumna pen mawhna maina hi lo. Si tawh mawhna maite tui kiphum. Tui in hong sawp thei lo. Ai na le, tui kiphumna pen mawh maina. Tui kiphum kei ci ngai ko bang tui phum bang kei lai le pen phum lo ni. Phum lo ni cia lum suak mawk ki ve ko. Tham kei kai kei ko. Na lam lam khua ki tui phum dan hi mai hau pian ni. Ka cia lam lam na den te pen. Ei a lian lian khua pen tui phum. A nu hi, a ding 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 te a pa. Tui phum na a nu le a pa. Ei a lian lian hallelujah ci pa pen a nu. A ma ei pai cia ei a lian dang hi lo. Ding un, ding un ci a, i tut sang san hi. I lam mu bang li le sim pian tei tai tu de nang le i u a te bang na. Pen sim deng nang cia ding cia sa. I vekpi in kipak in diang ni ci ding cia sa. Ai, ci la. I vekpi a kipak a diang ding ci. La a nei tui phumte hi ngiat zen hi. Mi sawm le lian ei 20 le vai dian hi. Hai na le. Tua hi cia. Zula le si kibawl lo in. Si kibawl lo in. Mawhna mai thei lo hi. Mawhna mai thei lo hi. Tui kiphumna pen mawhna maina hi lo. Si in bang dang hi lo Jesu si hi, a pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Ai na, beh lam le, thukham ka zuihna hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Tui kiphumna hang zong hi kei, tui phum pawlpi ka suah venvanna hang zong hi kei, tui ka kiphum suk kau man zong hi kei, nek khawng ka nek phawkphawk man zong hi kei, bang dang hi lo Jesu si hi, kal masa thu ai ve. Amen. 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 Tui kiphum kei mi ci lo phum ding. Roma lian 6 sungah gen hoih taka. Tui kiphum sung ciangin Jesu Khazih sihna a si bangin a si khawm hi a. Amah a thawhkik mah bangin ei Pa vangliatna tawh a tho khawmte hi. Ai na le, tua manin ah Jesu nungzuihna, nungzuihna teci panna kiphum lo ding. Ai a, mawhna, amah tapa Jesu sisan in i mawhna hong sawpsiang hi. Si kibawl lo in mawhna mai thei ngiat lo hi ci mawk ai ve guai. Topa na hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Jesu si bek hi ci i upna hi. Ei pawh pen. Tua ciangah hehpihna pen kei bang, nidang kei bang ka na tel pak lo hi na. Singlamteh panin hehpihna hong kipan ta hi. Cia awng vauvau kaikai ve. Nonte khut beng saksak in ka kankan le hoih taka Topa in pen hehpihna pen singlamteh pan kipan hi lo hi na. Hehpihna pen Eden pan kipan pah lian. Singlamteh a tangtung hi zaw maw. A Eden pan kipan pah. Tua lamdang veve dan. Singgah a nek khak ma uh a, a guaktang uh a, a om lam kithei ngiat lo. A om lo hi lo, kithei lo. Vangliatna in tua. Singgah hong nek khit uh tak ciang a, ai na le, a guaktang uh a om lam na mit uh kihong ding ci pen, kihong takpi maw. Tua le khem hi dingin kihong ciang a khem lo. Khem a ciang khem man. Na mit uh hong kihong ding ci ciang maw. Ne dingin tua le a khem a hi maw, vak in ci pen tun tua hi a na. Mit kihong ding ci pen, ne tak pen kihong takpi. Khem hi lo, khem man. Ai na le, a guaktang uh a om lam kithei ta. Senpi nawn lo, Sanang Hill teng kidawk, Calcutta khawng, Bombay khawng. Na puante vette maw, lenglang te. Puante om nai lo. Ai na le, na nik vette maw, nik om nai lo. Ai a mai sung thei ta uh ai ciang a, khei teh ci tektek se. Khei teh, khui lo a puan ding. A mai sung sel na ding i ci ciang a puan ding ci ciang. Mai sung sel na ding a, khei teh om phan lo. Khei teh i ci pen sing teh khempeuh lak a gam mai pen. Gun bang a kei bang zingsang lam ko mi tak teh a kihau thei ai. Tua ciang a, keu pahpah ka ci lo nai le. Keu kik, kidawk kik le le. Hanciam phan to, keu kik. Hanciam kik le le. A khe pan a phan pen a lutang lam a tun takte a khe lamte na keu ta ciang. Ka pan, pan kei. Thei te zong, thei kong zong tan nai nawn lo ta. Tua takte Pasian bang ci, hehpih mawk ai le. Savun puan khat cu le. Savun puan khat. Bawlsak in. Bawlsak in. Savun puan tawh a tuam hi. Savun puan tawh a tuam hi. Amen. Amen. Tua savun pen Jesu hoihna hi. A keu thei nawn lo, thei teh dan ahi lo. Savun puan tawh a tuam pen. Halleluiah. Isaiah 61 ci uh. Isaiah 61. A neu 10 pan. A neu 10 pan. Kua pan khong hi maw? Nakpi takin. Nakpi takin. Lungdamin ka diang ding hi. Lungdamin ka diang ding hi. Thuman puanpi tawh. Thuman puanpi tawh. Hong tuam hi. Hong tuam hi. Nakpi takin lungdam theihna i ci pen thuman puanpi tawh hong tuam hi ci. Jesu hoihna tawh. Na hoihna tawh kei nong tuam ciang a hoih lopi, hoih ka tanna hi ci ngiat e khawng tua khawng. Mahmah mah e hong kena thu maw. Halleluiah. Amen. Tua savun puan tawh a tuam tak ciang a keu nawn lo, thei teh dan hi nawn lo ai. Ei zong tua tawh kibang lian. No zong hong ci lam dai, kei tawh kibang lian. Ei hoihnate thei teh hi le keu pahpah hi. I hoihnate keu pahpah hi. Kikhop hak khat khawng i sin hak, i kisin, i hanciam hang a keu kik le lai. Mi kik khawng i kisin hang a keu kik le lai. I kisin hi tata i hehna hong tam lai. Kisin kei mawk senpi zaw. Na cin ha. Lungduai khawng kisin kei. Hanciamna tawh pen bel keu pahpah, kua na hanciam zo lo, zui zo lo hi a. Ai a, nang kisin ahi lo, nang hanciam hi lo. A keu pahpah thei teh tawh hong kituam nawn lo in Jesu hoihna tuni savun puan ahi, ama dikna thuman puanpi tawh hong tuam hi. Khut beng in Topa pah pai sia sia hi. Halleluiah. Tua manin a midik i lo, midik bang hang sa. Jacob i cih pen mawhneipa cihna hi, tawh gen bang pahpah lo hi. Tua mawhnei Jacob in a pa thupha ngah hi. A upa a thumang mahmah, a pa cih banga gah a vak, a thumang lua, a zui zo pa ci lo hi maw. Tua pan a pa thupha ngah lo. Tua pen leitung thupha lamin kihilh ciat ding hi pen, thadah na gina kei ta pen thupha kingah thei hi cih khawng a samuan thei. Leitung thupha pen gupkhiatna thu gen nuam. Jacob pen nang le kei etsakna hi ziau, thu thu hi lo, thu lamdang om lo. Ai na le, hey, Jacob in a pa thupha bang hang a ngah. Musu le, na pa in, na aw in. Na aw in. Jacob aw hi. Jacob aw hi. A pa in thei maw thei lo? Thei. Thei. Na aw hi, Jacob aw cih ciang a. Ai na le, na tate aw thei maw thei lo? Thei. Thei sak maw? Nu cih pen na min hi lo ai, nang kia nu hi zenzen lo, nu a na tam lo. Ai ang hi khawng khat a. Nu a ci leu sa khat om le, nu tampi tak om hang a, a hi pen khat in. A hong dok to. A pa khua mu nawn lo hang, a ta aw thei maw thei lo? A thei le, na aw in Jacob aw hi ci. Ai a pan bang hang thupha pia veve, a aw tawh a Jacob tawh khen nawn lo. Tuuhun in tuam ta, amah a omsa tuuhun zang ziau, hanciam lo, kalsuan lo, tuuhun tawh kituam ziau. Halleluiah. A nu thu bang a, a nu pen Kha Siangtho etsakna hi. Pai, A hanciam pa na upa a pai kal in nang tu khat lo in a tua. Na aw in sa ko, a ko lawn ciang na cin a tu ni ka hai ciang. Ai na le, tua tu hun pen mai ka Jesu hoihna hi. Amen. A upa thukham le ka Sinai mual le Kalvari mual a gen gen ai. Kalvari mual a upna ai le na ciu na. Sinai mual a thukham 10 hi mai ka zuihna. Ai na le. Tua ciang a upna Kalvari mual a, zuihna Sinai mual a, koi hong pai ma, koi uh zaw, koi hong pai masa zaw? Thukham hong pai masa zaw. Koi uh zaw? Thukham uh zaw hi pai. Ai na le. Tua ciang a, a upa in a pa maipha ngah lo in, a naupa in a pa maipha ngah zaw i cih pen bang hiam cih leh, a u a cih pen na ute genna, ei upate genna hi lo in a, thukham uh zaw. Gamtatna tawh kuan nang Pasian maipha mu zo lo ding, gupna ngah zo lo ding cih etsakna. A naupa mawhna a nang neih lua a that a, Jacob a gina lo, tua in a, a pa maipha ngah. Bang hang? Hanciam a kena mual a gambak se lo, a omsa tuuno hun zang ziau. Upna hang a hehpihna tawh gupna i ngah ding a kawlkholna hi mawk kei guai. Amen. Tua hang a Jesu he, Jacob ka it a. Jacob ka it a. Esau ka mudah hi. Esau ka mudah hi. Tua bang gammang pen leitungah mudah nei, it nei cih pen Lai Siangtho dan hi lo ai. Ai ang hih lai-ah amah cih pen, hih lai-ah a upa mudah hi, a naupa pa ka zot pian cih nang tate dan a gen hi lo in a. Gamtatna pha hi, thukham zuihna tawh ka kiang hong zuante. Ai le, hoihna suangte. Ai le, mudah in ci tam hiam ai. Ai a, kei hoihna hang hi kei ci ziau a, a omsa tuuno hun zang ziau a, Jesu hoihna tawh hong pai ziaute ka it hi ci a. Amen. Tua hang a, a u zaw in ci lo. A u zaw in. A nau zaw na sem ding hi. A nau zaw na sem ding hi. Upna in gamtatna control bek ding a, gamtatna in upna control nei lo. Upna i nuai-ah gamtatna om ding. Na gamtatna tawh upna ngah zo lo ding a, i upna hang a gamtatna a gah khia zo ding hi ci. A u zaw in a nau zaw na sem ding hi. Topa hong telsiamsak ta hen. Amen. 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 Tua ciang a, Eden huan a a kigo tuuno kici ai. Topa Jesu pen. Tua ciang tua siam pen maw. Eden huan a a kigo tuuno. Singgah a kinek phet lian a Calvary mual a a sih ding pen kikawlkhawl khin ta. Savun puan tawh kituam ta. Ai ang koi ang tangtung, Calvary mual ang tangtung ai. December 25 ni a vok gawh ding, sial gawh ding pen tun vakvak lai ai. Ai ang amah a ti mat kipiuh khin ai. Wa bel ka pa pau teng pai te lo di. Ai la le, a ni a cin ciang a, a kigo ai. Tua hi ciangin ah, tua hi mawhna nei nawn lo hi lo, a nei nawn lo bang hang sa hi ka cih sese na pen nang lam na kisak lo in Pasian hehpihna pen ai ve. Amen. Amen. Ei pen a dik, ei lam kidik kha kidiksakna om baih mahmah hi. Hih na tel kei leh antangte hong kitang zosak ding, thungente hong kingen zosak ding. A kikhawm lente hong kikhawm zosak ding, a kikhawm lote hong vik den ding. A piakkhiatna le ama piakkhiatna tawh hi ding, a pia zo lote hong vik den kei ding. Ai na le, zahtung bang a tel kei leh amah kisiangthosak den ding. Ama hihna tawh piciang nei den ding. Ai a tun nang piciang na neih lo, na hihna ah, na zawhna, na kisiang nai lo, na kisiang lo na ding a bang hi ding, na hoihna tawh kisang lo, Jesu hoihna tawh kisang. Amen. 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 Tua hi kei leh ei kisa den ding, i hehpihna late zong mang thei lo ding kong ci ta. Na lamtote kuaman nen niam zo lo, na panpihte kuaman lampang zo lo, cih lai sak ciang a, i muhdah teng hong i mit kha suak dandan kei. Tua pen hehpihna i neih lohna, hehpihna i san lohna. Na lamtote kuaman nen niam zo lo, Pa Pasian, na hehpihna hang bek hi, a la man mahmah hi. Ai a na dinmun a man kei leh lel, gal la suak ding ai. A sate dinmun a gen hi, a la a gen sia hi keng, a sate dinmun. Na ciu na. Tua ciang a, hehpihna sungah a lut in a Topa thuak ta hen. Hehpihna sungah bang ci lo ding mai ta. Kei hoihna hi lo, Jesu hoihna bek tawh kisang hi. Jesu hoihna cu. Jesu hoihna. Kei hoihna. Kei hoihna. Jesu sianthona. Jesu sianthona. Kei sianthona. Kei sianthona. Jesu hauhna. Jesu hauhna. Kei hauhna. Kei hauhna. Jesu a zahzah. Jesu a zahzah. Kei a hi hi. Kei a hi hi. Tua pen na sang ding thupi hi. Amen. Ka hau ta hi i cih ciang a, hih na phau khawng a kitah tah kei lai a, ka hau ta hi ciang kigen gen a ho. Jesu liang mah dam zo ci khawng ka gen gen lai a, kei khuh khuh mai, ka kam khawng si pai pai. Mene tua tun, su tu dan tu ka gen hang sawm ko le ko khawng ka pen tan pia si la ken, su tha tha lo pen tan pia so lo. Kidam lo. Ahi hangin Jesu damna pulak la. Ka hau ta hi ciate ei mawh tawh ni a kigen lo, Jesu hauhna kigen. I pulak lak ciangin ama hauhna nong tuam hi mawk ahi ve. Jesu zawhnate pulak lak ding ahi ve. Na natnate gengen lo ding, Jesu hoihnate gengen ding. Kam tawh pulakna hotkhiatna a kingah cih thu ahi ve. Halleluiah. Amen. Dena i kipat a pen nai 10 sang khit ahih ciangin eu thei lai kai ve. Tua hak ruang a zong kibei bei nai ciang maw. Na kim tau na le. Kai ve. Suk le lam tua ding ding te pha maw lo. A tu te a na huai zaw. No ham bang a tu tam cia khat na ne ke ciang pa hin ke bang tu sing bang ha ne nai lo kai. An tang hi lo, a duh lo. A tang ci a lo, ngam nai. Noi lu tang cia cia vat kha bang kai. A na le yu le. Mi tang dong ngak suang le nai. Lawmte khat ta a na un zang mi pi mi zing sang. 11 ciang a zang. Nu, khawl nawn lo, zang sawksuak. Nupite nitak nai 3 ciang a, a nuan kul a ciang, a nuan ding a bat ciang. A nitak te kikhawk kei ve, lawmpa na khawl nai lo. Na sa ve ve. Tuna, Mate 26, a neu 26, 27 maw. Hi i puai lo. I siate nong pia khial thei ai ve. Ko lam a mun khat ah te bang khawng mun hong bang len ding nang ngial in a. An pasal i om hia? Sia. Sia khawng mun deuh mawk e. Kia, hih i ne khawm pen. Hai zong lai in bang ne nai lo aw. Kia hih pen lenggah tuisi hi na. Hih pen a thupi mahmah hi, a thupi mahmah. Zah khat in kila khial kha maw. Hih lai-ah mawhna a maina kisak a hih le khawm i bawl maw. I mawhna a mai. Lenggah tui na heng lia i mawhna a mai hi lo ai. Lenggah tui tawh i mawhna a mai thei le bel. Mawhna i tam bawl le tam lo. Tuni ka lak le senpi pha kei nga khawng la ding uh guai. Lenggah tui tawh na mawhna. Ya, tui khing zang a ka pai na te khat bang na. Sia Thang ko lam lenggah tui haksa mah. Lei san za ka zat le kimang peuh mai hang ci. Hih pen mawhna mai nading hi lo, mai khin zo ta ahihna phawk nading maw. Hong sing le kei nong phawk nading un. Kei nong phawk nading un. Na dawn un. Na dawn un. Mawhna a mai nading a dawn hi lo, mai khin zo ta ahihna phawk nading khat. A nihna, na mawhna phawk un la dawn un ci lo. Na mawhna hong maisak pa kei Jesu hong phawk un. I mawhna tuat tuat a dawn ding hi lo. Maw, hong maisak pa phawk ding. Tua ciang, tua pa sia pawlkhat a gupna thu tel lo ten pen. Kientel masa khawm ci hi, kientel in. Na mawhna tuat in. Tuat tuat lai in. Tuat lai in. Tuat tuat leng la om om leng. Tam tuat leng tam lai. Tua ciang kina ta lo ma mai ciang a kidawn ngam lo. Tua hang a, khan lo nai thei ma la ma sia thei na ka bia kisuan na nei om kha ia. Ei ko khat lap kha kai ka pa te hun lai. Tua hun a tui thei ma la lai. Tua pa, ka siangtho ka hih ciang thaw, dawn phak a kiciamna dan hi lo ai. Ka mawhna maisak Jesu aw, ka lungdam hi cia, amah i mahmah i phawk, i mangngilh ding lo, i phawk tawntung hi ka cia, tua na dawn hong ci. Maw, thangbawl ding hi lo, angtang taka, lipkhap kei a kiciamna dan a la, la lo ding. Lungdamna tawh dawn ding. Halleluiah. Amen. Amen. Tuate, hih a Lai Siangtho khat leuleu ah Pasian tawh thuciamna thak ci le. Pasian tawh thuciamna thak. A kipsak a sisan hi. A kipsak a sisan. Thuciamna thak a thak ci se maw. Thuciamna lui pen ganhing si a hi. Thuciamna lui pen mihing siampi sepna hi. Thuciamna thak pen Jesu si a hi. Jesu mihing siampi sepna, Jesu siampi sepna hi. Amen. Amen. Tua hi pen a thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. A kipsak, Pasian tawh thuciamna a kipsak. Tua ciangah i la sungah ciamna kip thupha, ciamna kip thupha i cih tua hi. Jesu si le Pa Jesu Khriah kiciangin ei kiang Kawl lai mah le sa cho suak le mawh nawn lo hi cia thuciamna thak tua pen ciamna kip thupha cia laisak tua hi. Halleluiah. Hey. Jesu sina tawntung amah khat hong pia hi ci. Ki-enteu masa phot hen a cih pen mawhna ka nei hiam ka nei kei hiam hi kei zaw ina. Mekkhawl a bawl uh ciang uh a Jesu a um lo Korintu khop sungah a va pai tangval vak zaute khawng zong hi mai ve. Mekkhawl pen kham taka vi guai ciang a ei a dana hei hi cia cia khat a bo hi cia cil tam cia cia hi lo ina. Ei ve hai no khat a pe kei lo ina. I nek khin de lak lo ke. A kham tak a neu ciang a hi lai a Jesu a um lo te nong tua pawi an nek a maw pawi dan a an va neu Paul le mute a an nek i lo a thu thei neu de. Hi pen kosa an hi lo hi. Mopawi an hi lo hi. Ai na le lungdam gual lo an hi lo hi. Jesu Honpa le Topa a sangsate le kinek ding hi. Na nek veve uh le bel hong khang nawn keng, no le no mawhsakna a kipia na hi uh hi cina. I kienteu masa phot hen pen mawhna ka nei hiam ka nei kei hiam cia kipteu ding gen hi kei zaw in Jesu Honpa le Topa kei a taktak ding hiam hi si ka mawhna mai ding hiam ci a sang lo pen ne kei un pawi an hi lo hi. Tua dan hi zaw hi guai Topa na hopih ciat ta hen. Amen. Ciamna kip thupha. Tua nana Mangmuhna a lian 5 a neu 9, 10 ah na sisan tawh ci le nangmah mi dingin na lei khin hi. Na sisan tawh nangmah mi dingin na lei khin hi ci mawk ei guai. Halleluiah. Si tawh ci le a kilei man a kipia tektek ka hi hi. Upna a kimawk ngah hi ngiat lo maw? A kimawk ngah i ci ciangah i upna tawh ngah i cihna hi. Gupkhiatna thu man nei lo hi lo hi. Manna nei lua hi. Man nei lo a hong kipia hi lo hi. Man nei lua man ngen lo a hong kipia hi. Amen. Ei khuata lam ko khuata lam pian khawng a bang kakuaisi kisun ding cina tang hong kiko. Kakuaisi pen a kisut takte tui siang kiu thiang khat i mana hong kitak suk ziangin sum zong hong kila lo. Kei bang ka nu khamlui mi a hi ciangah naupangte mah a ci sa lo sum dah lo ci le lai. En a man phat lam thei lo. En zo te la thong gen takte hi kakuaisi hoih tak kisut. Nak man phat mahmah. A man hong kila lo hang maw? Phak khawng, kensa, meima gilo, lihphiat, zatui tawh a kiku thei mengmeng lo natna leitung a hong khat om hi ve maw? Tuate hong tun loh nading a kakuaisi ahi. Tuate pen Kawlgam sum bangah sut khat ciangah teng 55 man ci thong ahi. En a om nang hong kisun ciang ciangah bani ton dan sa kha e. Pala dan khong, sonamen dan khong sa mawk hi lo. Nang manpha lua leitungah hih zatuite pen manpha lua ciangah kuate kisun zo ding, a nei a lam a hau teng pen kisun zo ding a ciangah mi a zawng lomtang teng si ding hi mawk a ciangah leitung in Millionaire te, millionaire mi hau tam te ina kumpite sum tampi tak a lungbuai khia in hih hong kibawl khia in, UN in hong tho khia in, leitung hong kiphian khia in. Man hong kila lo i takte a man nei lo hi lo. Man nei lo liangin kilei zo lo hi cia mawkna hong kipia bilbel lai. Gupna thu tua na. Gupkhiatna pen nang thalawh zo lo, sem zo lo, thalawh zo lo zong lo, thalawh dinga zong hong kipia lo. Tua takte a mawkna hong kipia um ziau le kingah cia na na tua le a man nei lo hi lo, manna nei lo a na si tawh a kilei tektek. Eloi, Eloi, lama sabakthani? Ka Pasian, ka Pasian, aw bang ding hong taisan na hiam? Cia ka dawn ding hai hong kipeuhsak in a kap ngiungiu ai. Man nei mahmah hi. Man nei hi cin tangthu tha mahmah ding hi teh. Halleluiah. Tha bawl lo hi. Man nei lo liang ahih manin thangkhan phawn in thalawh zo lo, nang zong thalawh zo lo ciangah bang hong kipia, man ngen lo a hong kipia, na upna tawh hong kipia hi. Khut beng in Topa pahtawi. Tha bawl hang nei lo ngah lo lel ding ai ci kai. Gupna ngahna pen haksa mahmah in baih mahmah, baih mahmah in haksa mahmah in. Ahi ziau ding haw na tua le na khantawn bang ngei lo ding. Hanciam na sawm kei le la ngah lo ding. A khong a hong kipia pen manpha tak sangah lungdamna tawh upna tawh a kisangte a kingah hi. Amen. Topa min thanak tak ta hen. Halleluiah. Tua ciangah Isaiah 53 ci le. Isaiah 53. A neu 6. A neu 6. Topa in. Topa in. Eite khempeuh mawhnate. Eite khempeuh mawhnate. Ama tungah a suan hi. Ama tungah a suan hi. Ama hehna nang tung pan kilakhia in Jesu tungah kikoih hi lo. Aman ka mawhna teng lakhia zo, nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo in. Pasian in ama hehna mawh hong cihna lungtang pan lakhia in koi suan suk? Jesu tungah suan suk. I tel na. Tua ciangah Jesu Pasian pen nang tungah heh nawn lo. Nang a kikhel hi lo, Pasian in a lungtang laih ahi. Rom a lian 8:33. Pasian in cu mawh lo a cite kuan mawh a ci thei ding hiam? Jesu pai ma pen bang ci? Ya. Mihingte gilo gamtat khialhna hangin cu Pasian lungtang dahsak hi. Mi khempeuh mawh hi. Mawh hong ci kua? Pasian. Joshua lian 24 a neu 19 bangah, note Topa Pasian in cu na mawhna uh le na khialhnate uh hong maisak ngei lo ding hi. Singlamteh mai na maisak a om na? Maisak lo. Mawh, tua pen Pasian bang lai? Mawh lo ci ziau ai. Amen. Pasian in cu, Rom lian 8 a neu 10, mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Rom lian 5:16, a mawh kim lai. Digi. Ding hi ziau lo. Amen. I den hi hi tung den maw? Vom a ya ka. Ka. Mi mi ka bang ci. Ka. Pasian in Rom a cihna le a zu ki khan thei. Nang muhna ka, a yang Pasian in vom sia sia, vom hi sia. A vom khat a man ka, a sia ka hi sia. Tua tak pen mi mawh hong ci Pasian dik hi sia. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. A cia tua tak pen mi dik ka hi ta hi cu. Kei a dik loin Jesu dikna, kei dikna. Pa etna pana a dik nai ve. A yang kei zong en phei le te dik nong sak lo ning, kei zong en phei le dik nong sak lo tam pek ma, ko te gen lo kian le ka dik ka kisak lo na a tam lua ning kithuah le tam te tek thei lai ko mo ma kei ka tel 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 hai sang ki. Pasian tawh cu le. Pasian tawh. Kikhawlkhawl leng. Kikhawlkhawl leng. A hoihna. A hoihna. Thei semsem. Thei semsem. Mihing. Mihing. Kikhawl leng. Kikhawl leng. Baih lo. Kikhawl leng. Baih kei maw. I bang sesa ding ka sa. Lungin te bang. I kingaih lai a ek nei lo ding bang te deng. Ai na ma. Ka ke lo pai lo ki deng ka tak ka lai sa bai lo. Hong phuai lo. Ei pen a dik hi lo, a dik banga hong sang ai. Amen. Jesu ena hong kisang ai. Amen. Amen. Ka cak tu mi dik hi ta mai lo. Mi dik banga hong sang. A dik mai cianga mi dik hi lo. Ai na le. Ka cak tun. Za bang i pa bang a te phiauphiau le. Amah Pasian etna bang bang hi ding. Mi dik. Ai ciang amah pen mi dik za te. Khai ni bang na mawk le na le. Pasian in a sisan tawh Jesu in a mi dik a sa sa na pen. Mi dik khai ni ua. Na kikhawm ni mahmah kei le mi dik kikhawm nuam lo. Pawl tai in na kikhawm kei a kikhawm nuam ngiat lo pawl khat om hi. A pawl na tai lo in, pawl in na si pi ngam hi. Na kikhawm. Lockdown sung bang pen a kikhawm lo tata bang he lia lai. Kikhop suk lo ding hi siate hong lau luailuai ci bia. Biakinn kihong hong pai ngiat lo. Na mi nak kia na gamtat a siat le a gamtat uh bang na gamtat le nang pen mi dik ut bang a gamtat. Ka gen nopna bang tua diktatna pen mihing mit, tulsa mit diktatna hi lo a, Pasian mit pana Jesu en a diktatna hi. A sang zo ngiat in Topa thupha ta hen. Khut beng in Topa pahtawi ciat zo ngiat. Halleluiah. Hei. Tua ciangin a kikhel taktak pen Pasian a lungtang a laih ahi. Mawh lo hi a cihte tu, kuan mawh ci thei nawn ding hiam? Ai na le. A mawh kim lai cu le. A mawh kim lai. Dik hi. Dik hi. Mawh hong cih pen dik ci ziau ei, Roma lian 5:16 kha. Gupkhiatna thu khong zong. man thutak i ciang a man taya hi lo ahi. A man taya taktak pen a vomte vom, a kangte kang, a sangte sang, a gialte gia, a mawhte mawh, a mawh lote mawh lo, a man taya. Aya, a mawh kim lai dik i cih pen tama taya ahi ve. A man taya tawh um lo. Hehpihna tawh ki-um ahi ve. Amen. Khut beng i Topa mah tawh i zia zo. Tua ciangah aman ka mawhnate la khia zo a cih pen Pasian hehna lungtang pan kila khian Jesu tungah kisuan in. Aya, sia sawm a thuna e, okay le maw? Topa in ama, eite mawhnate ama tungah suan hi. Ahih ciangah Korin nihna lian 5 a neu 21 ah Pasian tawh a kibangin ci uh. Pasian tawh a kibangin. Midik i suahna dingin. Midik i suahna dingin. Mawhna nei lo Jesu pen. Mawhna nei lo Jesu pen. Pasian in mawh nei in suaksak hi. Pasian in mawh nei in suaksak hi. Nang Jesu a zahzah na ngahna dingin Jesu mawhna suakin Jesu dikna zahzah a ngah ta na hi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ken hoihna khat zong ka nei lo i lam ka lam ten hong thei le. Jesu Khrist, Jesu hoihna a ci lo ta le. Jesu Khrist hoihna in amah vangah dika simin ka om lel hi. Aw tu in zong hoihna nungnak man le. Tu zong hoih tuan lo. A gen pa zong hoih lo. Nang zong hoih tuan lo. Ai na le. Aya. Jesu hoihna tawh nang hong kisang ahi. Halleluiah. I vekpi in tuni tua la sa ni maw, ciang thu ngiat khawm ni maw.